Si te gusta el mojito, este postre te va a enamorar. Es refrescante, fácil de hacer y sin horno. Para la base, tritura galletas María y mézclalo con mantequilla derretida. Utiliza un molde de 9 centímetros de diámetro con papel de acetato que te ayudará a desmoldarlo mejor. Llévalo a congelar mientras preparas el relleno. Para ello, hidrata una hoja de gelatina. Bate con una batidora el queso crema con el azúcar, el jugo de lima y ralladura de lima, la parte verde. Pica también 4 hojas de hierbabuena que le darán el sabor característico al mojito. Disuelve la gelatina previamente hidratada y mézclalo a lo anterior. Aparte, bate y monta la nata y mézclalo al anterior con movimientos suaves y envolventes. Es el momento de llevar al molde. Refrigera o congela durante toda la noche si prefieres una textura más helada. Decora y listo, a disfrutar.